llamaba Luisa Vaca. Y... Vale. Hay una cosa que hay que aclarar también, porque también él entiende los estilos de canto. Ahí, él tiene un estilo que su forma, por su tipo de persona, él canta de una forma. Entonces, muchas veces cometemos el error de tratar de encasillar como el estilo de la isla, y ese es un error, porque es su estilo de patatico. Está todo el estilo de los patatis, que tienen influencia de Cuba, monstruos por un lado, de los paumotos por el otro. Después están los tepanos, que tienen otra en la historia, los paoas, y nosotros los kikas. Y en muchas cosas de la historia, nosotros hemos perdido por no querer ser protagonistas de la historia y hacernos para el lado. Y algunos de nosotros han poco a poco ido a la par con su trabajo de investigación acá. Yo conozco mucho aquí a mi amigo Ramírez, José Miguel. Y hay gente en la isla que, gracias a Dios, que son amantes de la cultura lapanui, no son lapanui, pero en el corazón prácticamente ya están fritos, están en el corazón. Entonces, eso también nos da fuerza para seguir adelante y ir como redescubriendo esto del canto de lapanui. Ahí va un canto de una oda a un guerrero caído en batalla, allá en Hanganui, que es donde está el adulto Maliki, al lado de la punta, y ahí se cayeron los restos de él y sus huesos. Y este canto es de ese. Y dice así: Y este ribie, oh perero, yo, ahí ahora era una quimaliera. Y este ribie, oh perero, yo, ahí ahora era una Otito tiheru, otito titurugi, hatato aera, watanui. Otito tiheru, otito titurugi, hatato aera, watanui. Ihe te ibie, ope. Aira roera, la timaiera. Oti toki heiru, oti toki tuhi. Mata to aera, o anta venui. Le agradecemos enormemente y vamos a agradecerle a Dan Bell Drums con un tremendo aplauso. Muchas gracias a todos por venir nuevamente a una charla en el Museo Funk. Los esperamos este viernes. Lleguen temprano porque el tema es contingente. Yo sé que es probable que se quede gente afuera porque esto tiene una limitancia física. Así que llegue temprano, por favor. ¿Ya? Nos vemos. Que estén muy bien. Gracias.